Илбек адаша тозылғанан 7 жыл толчатқанын шарылған мен пішем, мен поғдырқып шам тіп, поэзия эстафетізі Шибіргі Марта, Ағбынды, Шинс Паркынды басталған. Бұ тұсқа ол Ағбын пілтірі базы Алтай аймақтарынды бол барыпсты. Амды тізен пи алға шетті. Бұ шөремге пи айманың прай алары қозылған. Жоғарғы кендірлігдегі шулық жылар тастықте тұрқалбанар оқ. Эстафеті кішік алыжақтағы жоның қайын жақсы дартты. Анды оға өткін араласылар басталық школының үгірінжілері базы үгірітшілері. Олар поэт фронтовиктерінің базы шас ондағы авторларының кебелістерін орыс базы хакастілерінің қығырғынар. Күзе керек шоқ харачаны, фашист аяқ шоқ шер үстіне таратқан, совет шеріне шабдыланып, аны бүге базарға сағынған. Чексі жон тоғыр көдірілгенді, парасқанға сейдіп ұрынған. Совет шонының алынды, ұттырдым тіп, қолын жоғар көдірген. Жоғарғы киндерлік базы Хонжық Богдановқа алырдан Илбек адашаның ханық соларында шүс азыры кізі жатқалған. Оларның атары құмырт қытасты басыл барғанар. Ше архив пішіктерінде санға алылбан шажылар амда тапылшы. Ол тоғысты алдағы библиотеканың ұстық жазы Светлана Сагалакова апаршы. Поэзия эстафетазына өнітін көздік демнелген. Анды стезе хостры табылған шапсық сомнар пазы пішіктер, үйдек шон алнына шаның қатықшыларының ар, бақычы шер соғжылары бастан ар пазылған книгалар тұрғызылған. Бұл библиография пособезі шатузымдағы шажылар алшыр шытқынан оңдайының еділік. Прочитай книгу о войне адылшы. Стенді сұғылық книгалар списогы. Олғаныр книга хығырғы хчелер, шадыңары, күпнемі пілбинжелер, аныңары, күміс олырды көктір сі хынық балшелер. Пи Айманан сығары поэзия эстафетізі шорығын Сайнагорсксар ұзырадар. Аның сонда тесті асқы саймағы тұршы. Ол оңдайның эстафета айтозылған жа прай город аймақтар жа ертпарып зар. Азық метке аның қалғын жа күнінді ішедер. 30 апрель тетігіне адалбан. Сақ ол күнді 1945 жылды Берлинді Рейхстаг үстінді Шингіз знамезі тұрғызылған.